أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 30 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde mongolbar. Onorar muúntu Arkanor bútoror duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumoré Mogbagir torfóttun zulum goijjé dé Boli Bazaror híyanottún de asé, Boli Bazaror elakattún de asé, 10 zon foijjonto Rohingya koumoré Mogbagir torfóttun dóri loizaiyaré thiañ foicá ókkol gunári loibo hoódde hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró Bangladecór zobinor héçagottún Mogbagi ókkolla buliyaré dhoilla dhoilla malamal ókkol, cisbis ókkol ané dé héndilla kessú manúic ókkoloré Bangladecór BGBr torfóttun dóri felaiyé dé, gereftar goijjé dé hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zibá zalem bagi asé, Mogbagi híballa iyaré de asé, mukabela goríbolla buliyaré, lorai goríbolla buliyaré din bodin redi asé, hén iyaré hoiyé dé hínor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé ziyán leather camp asé, híyanor mazé de asé mozlum Rohingya koumor de asé gór bari ókkol de asé furai di felaiyé dé, furi giyé dé hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Mongdu de Busidongor mazé Mogbagir torfóttun din bodin zulum ókkol gorédde, Mogbagi ókkolor mazé gólibolla buliyaré Arkanor bútore zedún manúic ókkol asé hédunore elan gorí diyé dé. Mogbagir mazé de asé góliyaré training ókkol dibolla buliyaré Mogbagir torfóttun de asé elan gorí diyé hén hiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé dé dehá zar. Aró Mongdur uttore ziyán niki Boli Bazar asé, Boli Bazar elakattún de asé 10 zon foijjonto mozlum Rohingya koumoré Mogbagi ókkole dóriyaré fottek zonottún de asé thiañ foicá ókkol gunári magedde. Manúic ókkolore de asé fara ókkol, kisó ókkol zaibolla buliyaré hoiyé, kessú manúic de asé zai no fare dé héndilla kessú manúicoré dóri loizaiyaré Mogbagir torfóttun ekzonor fisé 2 lak thiañ dóri gunári loiyé, ar de asé thiañ di no fare dé hínoré de asé maiddór goijjé hén hiyaré de asé Arkanor bútottun zanaiyé. Toi aró thiañ di no fare dé óile Mogbagir torfóttun Arkanor zobinor mazé ziín niki manúic dóri loigiyé dé Mogbagi asé hínoré de asé zobordos goríyaré zulum ottesar goríbo hén hiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé. Din bodin de asé Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore de asé Mogbagir torfóttun zulum ottesar ókkol gorér hén hiyaré de asé Arkanor bútottun din bodin manúic ókkole hoiyaré diyé dehá zar. Toi aró Bangladecor de Bormar border elakar mazé Arkanor bútore Mogbagi ókkolla buliyaré Bangladecor hékuntun kessú estaniyo baindé ar Rohingya koum miliyaré Mogbagi ókkolla saman wagaira dhoilla bulila cisbis ókkol aníbolla buliyaré saádde hín thaimor mazé Bangladecór BGBr átor mazé din bodin dór hádde hínor babote Bangladecór BGBr torfóttun manúic ókkolore gereftar gorér. Ar de asé Rohingya komiunitir torfóttun din bodin afsus zahér gorér, ziín niki Arkanor zobinor mazé musolman ókkolore dórmor oforok goríyaré ziín zalem bagi ókkol, Mogbagi ókkol asé híine zulum gorér. Ehónor thaimor mazé kessú añárar koum miliyaré ar Bangladecór estaniyo bain miliyaré hé Mogbagi híinolla buliyaré saman wagaira ókkol loizadde híinolla buliyaré beca beci perecani zahér gorí diyé dehá zar. Hás gorí de asé añára Rohingya koume fottek zone onuród gorír, zebá endilla Mogbagi ókkolla saman wagaira dhoilla dhoilla cisbis ókkol onora loizodde asó, Allar waste loizaibálla behétor óibo. Onora hín loizonor zoriya Arkanor mazé hítara hín foonor zoriya musolman ókkolore de asé zulum ottesar ókkol gorí farer. Onora ziín niki Mogbagi ókkolla dhoilla dhoilla cisbis ókkol, dhoilla dhoilla saman wagaira ókkol loizaibálla kucíc goródde asó, Allar waste onora no loizaiba buli añára acá gorí. Toi aró Arkan Rohingya Salvation Army Freedom Fighteror torfóttun din bodin Mogbagi ókkolore de asé maribó buli hoiyaré marar mazé asé dé hín de asé Rohingya koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé, tarár torfóttun boyan ókkol, video wagaira ókkol din bodin lamedde asé. Arkanor zobinor mazé ziín Rohingya koumor hókolla buliyaré ziín ARSAr mujahidin bain tiyari óiye, hítara honó hálotor mazé zetodin foijjonto mozlum Rohingya koumor hók no fa, mozlum Rohingya koumoré dórmor oforok goríyaré zulum gorédde hín bondo no goré, hétodin foijjonto Arkanor zobinor mazé lorai goríyaré zaibo hoiyé. Ziín niki civilian ókkol, awam pablik ókkol, dhoilla dhoilla zedún dórmor falon gorédde manúic ókkol ocánti perecanir mazé asé Mogbagir torfóttun, híinoré de asé cántir de asé kaim goríbolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin Arkanor zobinor mazé lorai zong goríyaré zar buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr komandaror torfóttun hoiyé diyé dehá zar. Hás gorí de asé din bodin toiyari ókkol Rohingya koumor nojuwan ókkole Arkanor zobinor mazé mozlum Rohingya koumor hókore azad goríbolla buliyaré, mozlum Rohingya koumor azadire hásil goríbolla buliyaré, toi de asé Arkan Rohingya Salvation Army dhoilla dhoilla zagar mazé Mogbagi ókkolor theram ókkolor mazé, gáñthi ókkolor mazé zai zai din bodin hámla ókkol salar, hámla ókkol solonor zoriya Mogbagi ókkol din bodin morer, din bodin gáil ódde asé. Alhamdulillah. Toi añárar koumor bútore Arkan Rohingya Salvation Army de asé din bodin zobordos goríyaré maramarir mazé beca beci lorai gorar mazé asé, ziín zalem ókkol, ziín niki ducmone bagi ókkol asé híin loiyaré. Allah pake yá ki Arkan Rohingya Salvation Army re kamiyabir torof raikké, samnettúno kamiyabir torof rakíbolla bóliyaré fottí uggwá báiyainde Allar hañsé dua goríyum bóli acá gorí. Arkanor zobinor mazé zedún musolmanor hókolla bóliyaré dhoilla dhoilla gurúfor báiyainde lorái gorér musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla bóliyaré fottí uggwá partir báiyaindóre Allah pake kafer ókkolor mukabelattún, ar de asé ducmon ókkolor mukabelattún taráre kamiyabir sáte zitaiyaré rakók. Hás gorí de asé añárar koum ekkán acá gorí, añárar koumor bútore zedún parti ókkol asé, dhoilla dhoilla gurúfor báiyain, hínor de asé Allah pake fottí uggwá báiyaindóre ettefak ettehad óiyaré Rohingya koumor azadilla, musolmanor hókolla bóliyaré mehénnot gorí faribó bóli añára acá gorí. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp, ziyán niki Leda asé, Ledar mazé de asé kessú kessú manúic ókkole cítkalor thaim ailé, kessú kessú manúic ókkole cítor thaim ailé, thándar mousum ibá ailé Rohingya koumoré tokolif dibolla bóliyaré kessú manúic ókkolottún, Yahudi Kiristan ókkolottún de asé thiañ háiyaré de asé Rohingya koumoré hoctho dibolla, tokolif dibolla bóliyaré saá. Toi ze báiyain de asé mozlum Rohingya koumoré duk dibolla, ocánti dibolla saá de asé, hé báiyainore Allah pake hédayot dan gorók. Ítaralla bóliyaré sob somoi Allar hañsé hédayotor dua goríyum. Ar de asé mozlum Rohingya koum zin perecanir mazé asé, Allaye taráre de asé cánti kamiyabi gorí douk. Hás gorí de asé mozlum Rohingya koumor ocánti din bodin bari aiyédde. Ar de asé Rohingya kemor mazé de asé din bodin fitna ókkol, dhoilla dhoilla gura gura masum fuaindóre manúic ókkolore de asé kidnap goríyaré beca beci thiañ foicá ókkol gudari dódde manúic ókkole. Thiañ zodi di no faredde óile manúic ókkolor torfóttun manúic ókkolore badi badi aré de asé zulum ottesar ókkol gorédde yó dahá zar. Toi añárar muhajir refugee kemor mazé zedún niki fitna fasad de asé, Allah pake añárar koumoré fitna fasadottú basai rakók, ettefak ettehador sáte Allah pake rakók, fottí zonolla de asé Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zedún guruf ókkol asé, zedún parti ókkol asé, zedún Rohingya koum asé, fottí zonoré de asé Arkanor zobinor mazé zaiyaré musolmanor hókolla, Rohingya koumor azadilla bóliyaré lorái goríbolla bóliyaré din bodin de asé dawot ókkol der. Allah pake fottí zonoré ettefak óiyaré dawotoré kobul goríyaré musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókore hásil gorí faribólla Allaye toufik nosib gorók. Allah pake zedún niki Arkanor zobinor mazé musolmanor azadilla, toi hás gorí Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa ókkol furai di félaiye, zin niki Yahudi Kiristan ókkole de asé Arkanor zobinottún Islamoré mithai félaibolla saá de asé. Toi hás gorí Arkanor zobinor mazé zin zalem bagi ókkol, zin zalem sorkar ókkol asé, híne Islamoré mithai félaibolla saá de asé, hítararé de asé dóngco gorí ar Allah pake Islamoré kayem gorí douk. Ar de asé Arkanor zobinor mazé zedún mozlum Rohingya koumor hókolla, zedún niki dhoilla dhoilla dórmo falon gorédde mozlum manúic ókkol asé, hínor azadilla, hínor cántilla bóliyaré Arkanor zobinor mazé zedún báiyainde ham gorédde asé, Allah pake taráre fottí zonoré fottí uggwá mukabelattún, fottí uggwá kafer ókkolor loráittún de asé zitai rakók, fottí zonolla de asé Allar hañsé bekkúnore dua goríyum. Aró Bangladecór muhajir refugee kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole Rohingya musolman ókkolore de asé Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríbolla, lorái goríbolla de asé din bodin Kuran ar hádisore buzaiyaré dawot ókkol dedde dahá zar. Bangladecór mazé zin hókkani robbani ulamaye keram ókkol, mastor ókkol asé, taráre sóiyi sóiyi ham gorí faribólla Allaye toufik nosib gorók. Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor azadilla, Rohingya koumor hókolla de asé jihad gorí faribólla, lorái gorí faribólla bóliyaré kobul gorók. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufiz Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.